kaum-kaum Islam, khusos jih di Aceh beunang tateupeue Farhan nyang ka geuba ajaran sisat bahwa geukheun lé Farhan aurat laki-laki itu adalah cuma jeuet tôk boh ngon punggong sagai. Kon keu jak pap ma kah? Makna jih peue? Jeuet tôk kolor nyoe teungoh di Aceh teungoh wék-wék ban saboh Aceh. Keu jak pap ma kah Farhan bui. Ha, ci na batéh ci deungoe. Peue beutôi lagée lôn kheun nyan peue hana? Nyan, saksikan nyang kheun Farhan bahwa aurat laki-laki itu di cuma jeuet tôk boh sagai poma nyan, ci deungoe. Mayoritas para ulama menyebutkan, aurat kaum lelaki itu definisinya adalah dari pusar ke lutut. Nah, pusar ke lutut. Itu pendapat jumhur, ya. Namun, wallahu a'lam bishawab, pendapat sebagian ulama yang rajih adalah sau'atan, dua aurat besar, dubur dan kubul. Dan bahwa paha bukanlah aurat. Dengan bukti dalil yang sahih, Nabi sedang duduk membuka pahanya. Paha beliau terbuka. Datang Abu Bakar, beliau tetap masih membiarkannya terbuka. Kemudian datang sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau tetap masih membiarkan pahanya terbuka. Setelah itu datang Utsman bin Affan, baru beliau menutupnya. Maka Umar bertanya, "Ya Rasulullah." Nyan. Hadis nyang ka peugah nyan Farhan, nyan salah gata adalah menafsirkan yaitu hadis. Memang posisi hadis gata peugah nyan beutôi, tapi memaknakan makna hadis itu salah. Mikir dong, sekali-kali ngopi bang, ngopi, ngopi, ngopi. Isap rokok Samsu. Ah, supaya kepala ente tu cerdas, jangan seperti kepala babi. Ka Farhan? Hadis nyang ka peugah nyan beutôi, tapi menafsirkannya itu salah. Memang beutôi Rasulullah nibak siuroe dah geuduek. Lalu sahabat Rasulullah lewat. Ka. Nyang leumah watée nyan dah dua teuk Rasulullah. Padahai nyan langsong geutôk, bukon geubiarkan. Nyoe ka peugah nyan adalah pa Rasulullah. Ka pike pa Rasulullah, pa manok, poma lah. Ka peugah bui-bui keunan jadah ka jak. Ok ma ka Farhan binatang pali. Padahai dak jauh kalon kah. Meuti ka, ka sép teutap ma kah ngon ayah kah mantong. Bék ka teutap gob laén, hai Farhan bui. Am jadah. Bit kali nyoe kèe beungèh Farhan. Keu wayang kupeugah. Dan nyang keudua Farhan ka lôn kalon dalam kitab ikeue teumasok cit adalah salah saboh dalam kitab Al-Mahali berkata, kiban batasan yaitu aurat laki-laki. Nah, nyoe kitab Mahali nyoe Farhan nyoe kon seubarangan kitab Farhan. Tapi kira lagèe buku kah baca nyang kon. Buku kah baca nyang peue aneuk sideh pih jeuet, tak bak bangai kah Farhan. Nyoe geupeugah dalam nyoe Farhan, Ci ka simak beugèt-gèt Farhan kiban geukheun dalam kitab Mahali. Simak beugèt-gèt, that-that ka simak Farhan. Ha, ci simak. Nyan Farhan, jinoe talop dalam kitab Al-Mahali. Geupeugah dalam kitab Mahali bahwa aurat laki-laki peu kheueh lagèe kah kheun bahwa cuma jeuet tôb boh nyan peue hana. Takalon jinoe. Wal auratu rajulin hurran kana au abdan, ma baina suratihi wa rukbatihi. Nyan Farhan. Bermula aurat laki-laki yang merdeka, hai Farhan geulanteue, nyan adalah geupeugah, ma baina suratihi wa rukbatihi, hai Farhan bangai. Kajak beuet, kon kajak beuet, tapi kajak ok ma ka Farhan. Nyan, pat di antara pusat dan lutut, bukon tôb boh ngon tôb punggong, hai Farhan. Nyan. Ka meupat nyan Farhan. Ha, dan Farhan beuna gata teupeue. Peue nyang harôh ka teupeue lé gata? Riwayat nyang gata peugah nyang tôb adalah pusat dan lutut nyang peundapat jamhur nyan salah. Nyan kon peundapat jamhur hai bangai, malah nyan nyang peundapat kuat. Masa nyang kuat ka peuleumah, nyang leumah ka peukuat? Bangai lagèe peukoma ka. Ha, nyan lam Mahli ka jeulaih geupeugah. Ka pat Farhan, ha, baca beugèt, peue jeuet ka baca kah kitab nyan peue hana? Ha. Pakon lom meunan? Dan na dalil hadis lom, Teungku. Toh dalil jih? Nah, hadis Baihaqi. Nyan, mudah-mudahan jelas peue nyang dipeugah inoe hai Farhan, bukon lagèe gata peugah hai Bui. Nyan ka Farhan seb nyang ka peuteubiet fatwa boh, bèk ka peugah bui-bui lé ka hinan lam jadah koma ka. Bèk ka peusisat ka ureueng Aceh. Bèk inoe di Aceh, Jawa deh jeuet deh di Madinah ka peugah deh bak teumpat gurèe kah nyan. Bui paléh kah ka peuék darah tinggi kèe mantong kah Farhan. Nyoe teuma kah na, ngon tikin nyoe kutôp wayah kah ngon nyoe kutôp ngon. Koma kah kacok dalil bak punggong ma keuh. Hadis ka balek-balek. Am jadah paléh. Nyoe kitab ikeue kèe Farhan nyoe bèk ka pike ureueng karang nyoe toe Farhan. Ka pike nyang karang nyoe nèmak kah? Am jadah paléh. Kian ayo Farhan hai. Rimueng Selatan nyoe Farhan. Ka lapor bak toe mantong jeuet Farhan ayo, bacut hana ayo kèe Farhan. Nyoe peureulèe kah tameudebat dua tanyoe pih jeuet, phon ka hék that. Jinoe ka kubalah video kah. Ka, nyoe seb nyoe kudeungoe fatwa nyan Farhan. Na kadeungoe nyan? Tiep kali nyoe kèe kudeungoe. Bèk ka peugah bui, ka jak beuet Farhan hai. Bèk ka peusisat gob. Nyoe le hai nyang gohlom kubantah lom teuntang gata nyan. Ka peugah Nabi seumayang lam umpung unta keuh ka peugah kah. Koma hai pike Nabi Muhammad nyan toh deh, ka peue jih nyoe, peue jih lam jadah paléh. Nyan tiep nyoe kudeungoe kata-kata kah meunan Farhan. Bahkan dalil-dalil ka lôn peugah bak kah, dalil-dalil ka lôn peuleumah bak gata Farhan, teumasok ayat-ayat nyan nyang barôh nyoe, nyan ayat menunjukkan bahwa aurat laki-laki itu adalah pusat trok bak lutut, bukon saboh kolor Farhan ka jadah koma ka kon jadah paléh. Nyan, soe-soe nyang na nonton video lôn tuan nyoe, tulông peuleumah sigoe bak Farhan mangat sadar jih. Bèk baca buku. Beumuphom Farhan hai nahu ngon sarah Farhan. Bèk ka pike Farhan hai, nahu ngon sarah nyoe hana wajéb beuet. Wajéb beuet apabila gata hana muphom nahu ngon sarah, kiban cara ka beumakna Al-Quran. Bèk ka jak pap ma kah inan. Ka pike ka beumakna Al-Quran nyan lagèe ka baca koran. Alah hai bui hai. Gram kèe ukalon kah Farhan hai. Untông cit kon syedara kèe. Nyoe syedara kèe cit hana kupudeb kah Farhan. Cit hana kupudeb. Kuyak pap ma ju keudeh. Nyan, mungkin sép meunoe keuh nyang jeuet lôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.